Malɛ, malɛ. Ji̱ duɔlä Kuɔth. Cä yɛn diaal ner guänh kɔn diaal ti kɔn thi̱n. A liak tëë Kuoth in ci kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ walɛ kä. Canɛ ben kä ŋi̱i̱c in wäliɛn. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ in ŋuandiɛn. Cɛ tha̱a̱ŋ ɛ ɣän thuɔ̱k. Ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ pal. Ci nɛy lat ɛ luaac Kuɔth thiak. Kɛ ci kɛ nööŋ rɛy dol kädu. Rɛy rom kä dak kɛ ji̱ gua̱a̱r kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ bakɛ ji̱ ben pua̱ny kɛ bakɛ ji̱ ben liak. Kä mi nɛy yiëëdu kɛ bakɛ nɛy bo̱th. Kɛ latdiɛn mɛn cɔpdiɛn lo̱cni kɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gɔaa, ci kɔn kula te luaac kɛ ci kɔn nööŋ kä ŋi̱i̱c in wäliɛn. Ci lɔcdan tɛth kɛ canɛ ŋi̱i̱cni bäŋuan canɛ kɛ liŋ. Te luaac mi di̱i̱t ɛ kɔn la̱r Kuɔth ɔ. Cäŋ in ruac kɔn thi̱n walɛ. Ya ca Baibol ti ŋuan ca kɛ lat thi̱n. Nhɔk jɛ dee kɛ kuɛn kɔn. Cäŋ ci kɔn diaal kɛ bi lat kiɛ ci kɔn kɛ bi kuɛn kɛn diaal. Kɔn kɛ lɛ wä kuɛn guänh kɔn yɔ gua̱th ci kɔn lɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Bok nhiam ɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 1 bɛ 14 kɛnɛ 17. Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 8 bɛ 32. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 14 bɛ 6. Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 15 bɛ 26. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 3 bɛ 19 wä kä 21. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 1 bɛ 1 wä kä 4. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 8 bɛ 44 wä kä 46. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 8 bɛ 12. Kɛ ji̱ Kolothi cio̱o̱k 1 bɛ 16 kɛnɛ 17. Kɛ kɛn buɔ̱kni tin ruac kɔn kɛ kui̱diɛn walɛ. Ci kɛn ci kɔn diaal kɛ bä kuɛn. Duŋni wä pan kɛ wä kuɛn yɔ gua̱a̱th ɛn canɛ rɔ pal piny thi̱n. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn a liŋ ɣöö ca tha̱a̱ŋ ɛn thuɔ̱k. Thuɔ̱k ɛŋu? Kä thuɔ̱k kɛ ŋa? Jɛn go̱o̱r ɣöö banɛ ruac thi̱n. Kɛ mi meri tɛkdan ɛ Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 1 bɛ 14 kɛnɛ 17. Ɛ jɛn ɛnɛ cu ruac ben ala raan kä cuɛ cieŋ rɛydan. Kä canɛ gɔɔydɛ mi ce̱tkɛ gɔɔy Gatdä Kuɔth in kɛl kä rɔ nɛn. Cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛnɛ thuɔ̱k. Bɛ 17. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ ŋuɔ̱t ŋun kɛ Moses. Kä bi puɔ̱th kɛnɛ thuɔ̱k kɛ Yecu Kritho. Amen. Ruac ɛmɛ ruac in ci Jɔ̱ɔ̱n in gɔ̱r. Jɔ̱ɔ̱n rɛy thukni Kuɔth ti gɔw tin cɛ gɔ̱r. Cɛ Yecu lat la riɛt Kuɔth in do̱raar min ci jɔɔc la raan. Jɔ̱ɔ̱n cɛ Yecu lat la riɛt in ci jɔɔc la raan. Yecu ɛ jɛn kään i̱ ca lat kä ɛ Gat Kuɔth. Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn naŋ rɛy cak i̱ cak Kuoth ɛ raan i̱ cak Kuoth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Jɛn cɛ Yecu lat kɛ jɛ mɔ ɣöö jɛ ram mi lat kɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Jɛn ram mi lat kɛ la riet. Jɛn ram mi cak kɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat inɔnɔ. Rɛy thukni Kuɔth tin gɔw bä. Ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ thuɔ̱k ci rom kɛ Yecu. Cɛ rom kɛ Gua̱n. Cɛ rom kɛ Yiëë. Thuɔ̱k ca rom inɔ kɛ Yecu kɛ riet. Kɛ ɣöö rɛy cak Kuoth la Gua̱n, Kuoth la Gat, Kuoth la Yiëë. Kɛ kɛn nɛy ti cak ɣɔw, kä kɛn nɛy ti cak raan. Ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn luɔc rɛy cak i̱ ca Kuoth ɛ ɣɔw kɛ jɛ. Ɣöö ci ruac ben ala raan. Ruac i̱ lat kɛ ŋuak kɛ jɛ, i̱ cakɛ naath kɛ jɛ, i̱ cakɛ ɣɔw kɛ jɛ. Cɛ ben puɔ̱nydɛ ala raan. Ɛ jɛn ci ben cieŋ rɛydanɛ. Kä canɛ gɔɔydɛ nɛn mi la gɔɔy Kuɔth. Cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛnɛ thuɔ̱k. Kuoth cɛ ŋɔak diaal lat kɛ nhök. Cɛ ŋɔak diaal lat rɛy thukä. Ala ŋa? Ala Yecu Kritho. In ca ŋɔak diaal cak kɛ jɛ. In kɛn kɔn. Ɛ jɛn Yecu ca rom kɛ thuɔ̱kɔ. Ɛn bi ŋuani diaal. Ɛn bi riɛk wec muɔ̱ɔ̱n diaal min bikɛ ka̱n, min bikɛ thuk. Ɛ jɛn Yecu. Yecu bä ɛ jɛn ëë ci ben ala buay. Mëë cɛ ben ala buay, ka̱n ɛ ŋic kä ka̱n ɛ ŋɛth. Ka̱n ɛ nhɔk. Ca lo̱k ɛ nɛy diaal i̱ kɔn di ci nɛn. Jɛn kua lat kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 3 bäth 14 wä kä 21. Ko jɛn buay ëë ci ben rɛy ɣɔaa. Duŋni ɣöö mëë cɛ ben kɛn naath ɛ nhɔk, cu naath wä nhɔk ni Muth. Kɛn kɛ buay nhɔk kɛ ɣöö jiɛk la̱tkiɛn. Duŋni ɣöö nɛy tëë bä kä buay. Cikɛ gɔɔy Kuɔth in kɛl kä ruaadɛ ci kɛn ɛ nhɔk. Kä ci la̱tkiɛn cikɛ jɔɔc nhiam Kuɔth. La buay ŋa? Ɛ Yecu. Ɛ jɛn ëë ci ben. Ɛ jɛn ëë ci kɔn ben kɛn. Ɛ jɛn la tëkɔ. Ɛ jɛn ëë ci ŋɔak diaal ben ka̱n. Ɛ la ɣa̱c kä jɛ. Ɛ jɛn kua lar kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 3 bäth 12. Ni ɣöö buay cɛ gua̱c kɛn Muth. Ko ci Yecu cɛ ruac kɛ ji̱ Juudh ni ɣöö ɣän buay ɣɔaa. Duŋ ram mi guurä cɛ bi ja̱ rɛy muɔ̱th bi tekɛ buay tëëkä. Mi wä kɔn Yecu mi wä kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r ci kɔn bi ja̱ rɛy muɔ̱th. Banɛ ja̱ rɛy buay kä tëëkä. Banɛ ja̱ rɛy tëëkä ala Yecu puɔ̱nydɛ. Mi wä kɔn wä ŋäth banɛ te rɛydɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 8 bäth 32. Jɛn ɛnɛ kä bia thuɔ̱k ŋa̱c kä bi thuɔ̱k yɛ jakä cieŋ lɔr. Ɣöö banɛ thuɔ̱k ŋa̱c bi thuɔ̱k kɔn jakä cieŋ lɔr. Thuɔ̱k ŋa? Ɛ Yecu. Mi wä kɔn thuɔ̱k wä ŋa̱c. Mi wä kɔn wä Yecu wä kɔn wä ŋäth. Mi wä kɔn wä thil diw. Banɛ ŋäth ni Yecu bi thuɔ̱k kɔn jakä cieŋ lɔr. Banɛ cu tëk kɛ tëk mi do̱raar. Dee kulɛ jɔɔc di kä dee kulɛ cop lɔcdan di ɛn ɣöö thuɔ̱k kɛ ŋa kä tëk kɛ ŋa? Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 14 bäth 6. Jɛn ɛnɛ cu Yecu jɛ jiök i̱ ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɣän thuɔ̱k, kä ɛ ɣän tëk. Thilɛ ram mi wä kä Kuoth Nhial ɛ cɛ bä kä. Amen. Yecu ɛ jɛ la duɔ̱ɔ̱pɔ, ɛ jɛ la thuɔ̱kɔ, ɛ jɛ la tëkɔ. Thilɛ ram wä kä Kuoth Nhial ɛ cɛ wä kä Yecu. Kɛ Yecu ɛ jɛ la tëkɔ, ɛ jɛ la buayɔ. Banɛ jɛ dhil ŋa̱c ɣöö Yecu jɛ la duɔ̱ɔ̱pɔ, jɛ la thuɔ̱kɔ, jɛ la tëkɔ. Ci kɔn bi lɛ tekɛ diw. Banɛ cu te rɛy ŋäth, banɛ cu ŋäth ni ɣöö ɛ jɛn Yecu la duɔ̱ɔ̱pɔ. Kä jɛ la tëkɔ. Mi rɛy kɔr ɣɔ̱dan. Ɛŋu dee kɔn ɛ kulɛ ŋa̱c ɔ kä Yiëë Kuɔth? Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k kä 15 bɛth 26. Ɛŋu cɛ la̱t kɔn? Bɛth 26 ɛ jɛn inɛ. Mi wä cuɛ mi wä ben. Min bɛ jakä yɛ kä gua̱a̱r. Jɛn bɛ yɛ la ruac nɛnä kui̱dä. Kɛ jɛn Yiëë thukä min bä kä gua̱a̱r. Amen. Nɛmɛ jɛ lat Yiëë Kuɔthɛ. Jɛ lat Yiëë Kuɔthɛ. Yiëë cɛ ben la neen. Ɛn nyuuth kɔn ɣöö Kuoth jɛ la buayɔ. Kuoth jɛ la tëkɔ. Kuoth jɛ la duɔ̱ɔ̱pɔ. Jɛn Yiëë bi kɔn bi ruac lat ruac nɛn kä kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛn canɛ jɛ ŋäth ɣöö Kuoth ɛ jɛn kɛn kɔnɔ, ɛ jɛn luɛl kɔnɔ, ɛ jɛn lɛn ŋɔaani diaal kɛ kui̱danɔ. Guɔ̱mɛ ca kac rom kɛnɛ gua̱n jiäkni kɛ duer. Ca kɛ rom kɛ gua̱n jiäkni. Ɣöö gua̱n jiäkni ɛ gua̱n kackä. Kä jɛn ɛ gua̱n dui̱rä. Kä puɔ̱nydɛ ɛ duer. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 8, bɛth 44. Jɛn inɛ kä yɛn gaar guurun ni gua̱n jiäkni. Kä cia nhɔk ni ɣöö bia lät ni tin go̱o̱r guurun kɛ ɛ luny nath ni tuk ɛ ɣɔaa. Kä thilɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö thilɛ thuɔ̱k rɛydɛ. Kä jɛn la ruacɛ kɛ ciaaŋdɛ pa̱ny kɛ ɣöö ɛ gua̱n kacä kä ɛ gua̱n ka̱a̱cni. Ruacɛ mɛ latɛ Kuäär Yecu. Kɛ ɣöö Yecu ka̱n ŋäc ji̱ Juudh ɛn ɣöö jɛ ram mi latkɛ ɛ göök. Jɛ ram mi latkɛ Abraham, jɛ latkɛ, jɛ ram mi latkɛ bä Moses, jɛ ram mi latkɛ ɛ nɛy diaal tëë la göök. Kä jɛn ram latkɛ ruac Kuɔth. Ci Yecu ben kɛ thuɔ̱k puɔ̱nydɛ. Cɛ ben kɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö ka̱n thuɔ̱k in jäl kɛ Yecu ka̱n ɛ ŋäth. Nɛmɛ jɛ ruac i̱ bek kɛ Yecu kɛ ɣöö ji̱ Juudh cikɛ guic ni ruaacni gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛn ɣöö kɛ kɛn la thuɔɔk tɔ. Kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Yecu ci ben ɛ jɛ ram mi ruac göök kɛ kui̱dɛ. Ku Yecu lɛ jiön kɛ yɛn mi kɛ yɛn gaat Abraham. Ɛ gua̱ndun ɛ Abraham. Dee yɛn mi latdä dee yɛn ɛ ŋäth. Kɛ ɣöö kɛn kɛn ruac lat Yecu kɛn kɛn ɛ ŋäth thiek kɛ ko̱r ɣöö näk kɛn Yecu. Jɛn ku Yecu jiök ɣöö mi kɛ yɛn gaat Abraham dee yɛn ruac lat ɛmɛ dee yɛn ɛ ŋäth. Kä duŋ mi guurun ɛ Kuoth dee yɛn ɛ nhɔk kɛ ɣän ba kä jɛ. Ka̱n ben kɛ wi̱cdä kärɔa ɛ jɛn jäkä mɔ. Cä kä la̱t ruac mi thuɔ̱k pa̱ny. Kɛ mi ŋäth yɛn i̱ Kuoth. Ɛ jɛn jäkä mɔ. Cɛn bä kɛ ca̱rä kärɔa kɛ cɛn bä kɛ wi̱cdä kärɔa. Ɛ jɛn jäkä mɔ nɛ. Cu cikɛ ŋot kɛn kɛnɛ ŋɛth. Jɛn kuɔkɛ lɛ jiök ɣöö kä yɛn gaat guurun gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö luc nath ni tuk ɛ ɣɔaa. Ɛn wanɛ kä thuɔ̱k ɛn ci Yecu ben kä jɛ. Ɛn canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö thuɔ̱k kɛ Yecu. Ca kɔn jiök ɣöö mi cäri ɛŋu lot ɛmɔ? Ɛn ɣöö Yecu ɛ thuɔ̱k. Mi cär kɔn ɛŋu lot ɛmɔ ɣöö Yecu ɛ thuɔ̱k? Yecu jɛ riet ëë ti kɛɛl kɛ Kuoth ni tukä min cakɛ ŋɔaani diaal kɛ jɛ. Jɛn ëë la̱t kɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Jɛ riet ëë cakɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Mi cakɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c dieen i̱ thilɛ mi ti thi̱n kä ruaadɛ. I̱ ŋɔak diaal tin ca cak cakɛ kɛ kɛ Yecu kärɔa. Dee kɔn kulɛ ŋa̱c di mi kuɛn kɔn ji̱ Kolothi cio̱k 1 bäth 16 kɛnɛ 17. Dee kɔn ruac ɛmɛ kulɛ liŋ thi̱n. Jɛn inɛ kɛ ɣöö rɛydɛ ca ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ ti ti nhial kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti nɛn kɛ kɛnɛ tin ca nɛn. Kua̱ri kiɛ bööth kiɛ kua̱r kiɛ ruëëc ca ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ kɛnɛ kui̱dɛ. Bäth 17. Jɛn tëë thi̱n kä ti diaal kɛ nhiam kä jɛn kɛ bɛ ŋɔaani diaal kɛɛl kɛ jɛ. Amen. Nɛmɛ lät kɔn ɣöö Yecu jɛn ca ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ mɔ. Tin ti nhial amäni tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tin nɛn kɛ amäni tin ca nɛn. Jɛ ram min cakɛ ŋɔak kɛ jɛ. Kua̱r, bööth, ruëëc. Jɛ ram in cakɛ ŋɔak diaal kɛ jɛ. Jɛ tëë thi̱n kɛ nhiam. Kä jɛn kɛ bɛ ŋɔaani diaal kɛɛl kɛ jɛ. Ŋɔaani diaal tin ca cak ɛ jɛ rɔm kɛ mɔ. Tekɛ piny bum kädɛ. Nhial amäni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Te nɛn kɛ amäni tin ca nɛn. Yecu cɛ nyuɔ̱n ni thuɔ̱k. Cɛ nyuɔ̱n ni kɔn thuɔ̱k. Inɛ mɛ thuɔ̱k. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ thuɔ̱k. Kɛ Yecu jɛn thuɔ̱k nyuuth kɔn ɣɔw. Mi ŋäc kɔn ŋɔaani diaal kɛ jɛ rɛy ɣɔaa. Thon ɛmɛ ɛ jɛn dee kɔn ɛ liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ɛn ɣöö ram ɛ la thuɔ̱k ɛ banɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ i̱ Yecu kä ruaadɛ. Jɛn ci ben ɛ la thuɔ̱k. Jɛn banɛ guɔ̱ɔ̱rä jɛ mɔ. Jɛn banɛ ŋɛ̈th jɛ mɔ. Thilɛ mi dɔ̱ŋ banɛ ŋɛ̈th. Banɛ ŋɛ̈th ni Kuäär Yecu kärɔa. Ɛn i̱ kɔn ci tekɛ diw ŋa̱th ni min ci Kuäär Yecu ɛ lat. Kuoth malä a tekɛɛl kɛ kɔn palnɛ. Lɔcdä tɛth Gua̱di̱n kɛ ci ŋi̱eec kɛ riet kɔ. Puth kɔ kä lɛy kɔ. Ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.